cónibaror hóboror furogram. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 4 tarík cónibar ar 11 tarík cónibaror bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar bahíre Ruáingga loi taalukot goréde hóborot onoráre estekbal gorá zar. Aññí así Ruáingga Human Right Network or torfóttun ar onorá fúnodde añárar hóboror surhí. ICJ t uiththé dé kes Bormar uldha Ruáinggar mamalar toratori hól ofán Bangladec ar Gembiya miliyóre acá gorí. Dhoóñr hátiyar maronor duara sairjon Ruáinggar mout ar 15 zon gáil óiye. Bormar militeri sórkar ar Mog bagi AA r mazé ódde loráit Ruáingga juan fuaindóre dhál hísafe estemal gorédde yiánot Ruáingga ókkolór ocánti. Hóboror kúlasa. 4 tarík Me 2024. Bangladec ar Gembiyaye fúañti miliyóre acá gorédde toratorittún toratori hól ói aiyé fán Ruáinggar kes ziyán asé Bormar uldha ICJ t mazé. Uggúa mitinot mazé Bangladec Foreign Minister Dhaktor Hasna Muhammod, Gembiyar Justice Minister ar Attorney General Dauda loiyóre tockora goijjé. Ze hóborgán 3 tarík Me cúkkurbar din raitta neeli aiccé. E mitin híbat mazé Gembiyar ministore dilor bútottu cúkuriya zahir goijjé dé Bangladecor sórkaroré mozolum Ruáinggare modot goijjé dé yiánolla. Híbaye aró cúkuriya zahir goijjé dé Bangladecor sórkaroré thiañ foicá loi modot goijjé dé híyanolla Gembiyaré mozolum Ruáinggar jenosaid kesoré dóri tákar mazé. Bangladecor Foreign Minister Hasna Muhammod Bangladecor insaniyoti daháiyoré Ruáinggare age zendilla modot goijjé, héndilla mumikká gorí zaibou buli hoiyóre tockora goijjé. Híbaye aró ehsas goijjé dé Ruáinggare bála ekkán fáisala loiyóre Bormat mazé wafes dibolla. Gembiyar Justice Minister udda Attorney General Dauda loiyóre ehónor Ruáinggar mamala soledde ICJ t mazé yiánor elzamoré Bormar uldha dahái faribóu dé yiánor tarár bicí biccác. Kintu ICJ r fúañti kes yiánoré solai loizaité kissú thiañ foicár mojburanot bazi giyói dé yiánoré tarár torfóttun hoiyé. Bangladec Foreign Minister Hasna Muhammode háti gorí hoiyé dé Bangladecor torfóttun sórkari bafe zedún modot ar sabutnama ókkol lage dé híin Gembiyaré dibou buli hoiyóre biccác diyé. Dhoóñr hátiyar estemal gorónor duara sairjon Ruáingga mori giyói ar 15 zon Ruáingga gáil óiye. 4 tarík Me 2024ot Butidongot Ruáingga táke dé hañsé ekkán eskulot mazé dhoóñr hátiyar maronor duara sairjon Ruáingga mori giyói ar 15 zon Ruáingga gáil óiye dé yián farailla manúic ókkole zanaiyé. Faraillar bútottun uggúa manúice zanaiyé dé gáil óiye dé manúic gúnoré Butidongot mazé ekkán militariye solade hospitalot dabai gorér buli hoiyóre zana giyé. Ze dhoóñr hátiyar uwa maijjé, híba ki Mog bagiye maijjé náki militariye maijjé, yián ehóno foijjonto zana no za. Militarir torfóttun hoó giyé dé, ze hátiyar uwa maijjé, híba Mog bagiye maijjé buli hoiyóre hoiyé. Mog bagir hotá hoibar ijazot asé dé, ó kaintukare telifónor duara zugazug goríyoré hone maijjé dé yiánoré zanibólla saiyé dé yiánot híbattú honó zuab faa no za. Butidong toónot mazé 15 lombor Operation Command Headquarter só fañssán gáñthi loiyóre Mog bagiye kobza goijjé dé, zínot mazé ehóno foijjonto Bormar militariye wafes hámela gorát asé buli hoiyóre farailla manúic ókkole zanaiyé. Militari ar Mog bagir dormiyanot mazé ze loráigán soler, yíanot mazé Bormar bútore asé dé Ruáingga hoicca fuain ókkolóre dhál banai estemal gorédde yíanot Ruáinggar nami dami manúic ókkol ar dec bidecót asé dé Ruáingga ókkolór becá bicí ocánti zahir gorédde yíanoré zana giyé. Dhoilla bodhoilla niusottún zana giyé dé, e foijjonto Bormar militariye Ruáinggar 2000 hoicca fuaindóre tarár dolor mazé cámil goijjé buli hoiyóre zana giyé. Ziyánor báhana loiyóre Mog bagi ókkole Ruáingga mozolum manúicor uore zulum barái diyé. Ehón foijjonto Ruáinggar boóut manúic mara giyé dé yián zana giyé. Onorá añárar hóbor gúnoré fúinno dé yíanolla buli onoráre cúkuriya zahir gorá zar. Añára cónibaror hóboror furgaramor mazé ze hóbor gún añára zanai, híin tuáñr dil monoré cóñço goríbolla noó, bólke tuáñr acáre mozbut goríbar ekkán nozoriya añárar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.